Nama saya Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah setiap hari Sabtu jam 9.15 malam di IKIM FM pilihan utama Anda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sidang pendengar Radio IKIM yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-39. Sebelum kita mulai kelas Fiqhus Sirah kita, karangan Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti atau Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti, bersama-sama kita membuka majlis ta'lim kita melalui radio IKIM dengan doa seperti biasa. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wad dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam siri yang lalu saya perbahaskan berkenaan dengan pengkhianatan Yahudi Bani Qainuqa, yaitu satu puak Yahudi daripada Bani Qainuqa yang hidup berjiran dengan kota Madinah yang melakukan pengkhianatan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang berakhir dengan mereka diusir oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada siri yang lalu saya kisahkan bagaimana mereka kaum Yahudi yang menyimpan hasad dan dengki serta kebencian, serta yang mana yang demikian itu telah dicatatkan dan dicantumkan dalam kitab-kitab mereka. Akan tetapi terdapat beberapa sebab yang menyebabkan mereka tidak beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab utamanya adalah hasad dan dengki, sebab mereka menginginkan bahwasanya Nabi yang menjadi penutup kepada para seluruh Nabi itu mereka hendaki daripada bangsa, kaum dan keturunan mereka sendiri daripada Bani Israel. Akan tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menghendaki untuk Nabi yang menutup kepada seluruh para Nabi adalah daripada bangsa Arab, daripada bangsa Quraisy, daripada keturunan Bani Hashim, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka mereka setelah menyadari kalau sifat-sifat yang ada kepada Nabi Muhammad itu merupakan penutup para nabi adalah bukan daripada bangsa dan keturunan mereka, maka mereka dengan mudahnya tidak beriman ataupun mengingkari akan kebenaran sifat-sifat yang ada dalam kitab mereka, hanya semata-mata akan perasaan hasad dan dengki yang tersimpan di dalam hati dan sanubari mereka. Maka dengan demikian Nabi SAW mengingatkan kembali dan menyeru kepada mereka untuk beriman berdasarkan dengan apa yang selama ini mereka yakini dalam kitab-kitab mereka, akan tetapi mereka degil dan enggan untuk beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyentuh kepada apa yang berlaku kepada Bani Qainuqa atau Yahudi Bani Qainuqa yang berkhianat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kisahnya seperti mana diriwayatkan di dalam Sirah Ibn Hisham daripada Sayyidina Abdullah bin Ja'far Ibn al-Musawwar Ibn Makhramah an Abi Awanah. Katanya, anna mra'atan min al-Arabi, seorang wanita daripada bangsa Arab, qadimat bijalabin laha, datang ke pasar untuk membawa barangan untuk dijual. Faba'athu bisuqi Bani Qainuqa, maka perempuan itu menjual barangan itu di pasar Bani Qainuqa, yakni sebuah pasar yang berhampiran atau berada di kawasan Yahudi Bani Qainuqa, yang jaraknya tidak begitu jauh daripada kota Madinah.
wajalasat ila sa'irin biha, maka wanita itu duduk olok-olok bangsa Yahudi Qainuqa itu kepada wanita yang nampak auratnya itu seorang muslim menghampiri, lalu saling memukul satu dengan yang lain, yang pada akhirnya si mukmin atau orang muslim itu membunuh kepada Yahudi yang melakukannya. Maka dengan demikian bangsa Yahudi yang lain yang melihat menghampiri kepada sahabat itu dan membunuhnya kepada seorang muslim yang membunuh seorang Yahudi tadi. Fastasrakha ahlul muslim al-muslimin ala Yahud. Maka dengan demikian di sekeliling mereka itu yang ada beberapa kaum muslimin yang melihat apa yang berlaku pembunuhan itu, maka kaum muslimin menyeru kepada kaum muslimin yang lain untuk bangkit, untuk memerangi ataupun untuk melakukan tindakan kepada bangsa Yahudi. Faghadibal muslimun, maka ramai kaum muslimin yang marah pada ketika itu. Fawaqa'a asyarru bainahum wa baina Bani Qainuqa, maka berlakulah perselisihan antara kaum muslimin dan Bani Qainuqa. Fakana haula awwalu yahudin naqadul ahda alladhi bainahum wa baina Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka mereka itu, yakni kaum Yahudi Bani Qainuqa itu adalah bangsa Yahudi pertama yang telah melanggar perjanjian damai antara mereka dengan kaum al-muslimin. Hadis tadi diriwayatkan daripada Al-Imam At-Tabarani dan juga Al-Imam Al-Waqidi. Perkara yang sedemikian itu adalah berlaku pada pertengahan bulan Syawal pada tahun kedua daripada hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang berlaku daripada pembunuhan itu dan apa yang menjadi sebab kepada berlakunya pembunuhan itu, yaitu seorang Yahudi tadi yang mempermainkan atau menodai marwah seorang wanita, dan itu adalah merupakan satu pelanggaran akan perjanjian yang sudah disepakati antara kaum muslimin dengan bangsa Yahudi. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil tindakan dengan mengepung kepada mereka Bani Qainuqa yang bersembunyi di belakang benteng mereka, yang mereka tak mahu keluar kerana sedang dikepung oleh kaum muslimin yang boleh dijatuhi hukuman mati disebabkan oleh kerana khianat mereka kepada kaum muslimin atau menyeru kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kaum munafikin yang memang menyimpan kebencian, kekufuran kepada baginda Rasulullah dan juga kepada kaum muslimin enggan untuk menyeru, memanggil kepada baginda Rasulullah dengan gelarannya, melainkan kalaupun menggunakan gelaran Rasulullah adalah semata-mata untuk menutup aib dan keburukan serta kekufuran yang mereka simpan di dalam hati dan jiwa mereka. Ya Muhammad, kata Abdullah bin Ubay bin Salul, hendaklah engkau berbuat baik kepada Mawaliyah. Yakni Abdullah bin Ubay bin Salul mempunyai hubungan baik dengan Yahudi Bani Qainuqa yang mempunyai perjanjian saling memihak atau saling membela antara Abdullah bin Ubay bin Salul dan grupnya atau keluarganya atau puaknya dengan Bani Qainuqa mempunyai perjanjian untuk saling tolong-menolong yang dikenal dengan bahasa Arab al-hilf, yaitu perkongsian atau pembelaan satu dengan yang lain bila mana ada apa-apa yang mengganggu kepada yang satu lagi adalah membela dan membantunya. Perkara ini adalah banyak menjadi satu kebiasaan kepada bangsa Arab untuk mempunyai satu ikatan dengan beberapa puak atau beberapa kabilah untuk saling membantu bila mana ada perkara-perkara buruk yang menimpa kepada salah satu golongan atau salah satu kabilah ataupun puak, yang lain adalah diminta untuk membantunya. Abdullah bin Ubay bin Salul yang mempunyai hubungan yang begitu dengan Bani Qainuqa, ketika baginda Rasulullah mengepung kepada Bani Qainuqa, maka Abdullah bin Ubay bin Salul datang menuntut kepada Nabi
agar supaya tidak menjatuhkan hukuman yang berat kepada Yahudi Bani Qainuqa, sebab mereka itu adalah golongan yang mempunyai ikatan dan hubungan baik dengan puak dan grup Abdullah bin Ubay bin Salul. Falam yaltafit ilaihi Rasulullah tidak berpaling kepada atau tidak menoleh kepada apa yang dikatakan dan diserukan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul mengulang untuk kali yang kedua. Baginda pun berpaling. Sehingga ketika berkali-kali apa yang dikatakan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul tidak dihiraukan oleh Nabi, yang sepatutnya bagi Abdullah bin Yahudi Bani Qainuqa ini adalah merupakan satu puak yang pada akhirnya selamat dan berjaya dan mempunyai kekuatan, maka dia akan mengingati bagaimana aku dan bangsa aku tidak menolongnya saat mereka memerlukan kepada pertolongan, dan bila mana mereka kuat nanti mereka akan membalas dendam kepada aku dan kepada bangsa aku. Demikian kata Abdullah bin Ubay bin Salul, inni wallahi imru'un akhshad dawair. Saya ini adalah orang yang takut bila mana satu masa nanti ini golongan Yahudi Bani Qainuqa kuat, saya pun akan dibalas dendam oleh mereka disebabkan kali ini saya tidak membantu kepada mereka. Demikian kata Abdullah bin Ubay bin Salul. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam mengambil satu sikap yang zahir daripada masalah yang dihadapi antara Abdullah bin Ubay bin Salul dan tuntutannya untuk melepaskan lebih kurang 700 orang daripada mereka bangsa Yahudi Bani Qainuqa. Maka baginda Rasulullah SAW mengatakan mereka itu adalah milik engkau, yakni terserah kepada engkau, aku serahkan mereka kepada engkau, tapi yang aku minta adalah aku minta agar supaya mereka keluar daripada kota Madinah dan tidak berjiran atau tidak duduk berhampiran dengan kota Madinah, maka mereka kesemuanya keluar dan berpencar menuju ke kawasan negeri Asyam. Kebanyakan daripada mereka yang keluar menuju ke negeri Asyam meninggal dunia di tengah-tengah perjalanan, walaupun yang sebahagian yang lain pun juga dapat meneruskan perjalanan itu. Oleh karena itu, di negeri Asyam yang sekarang ini adalah termasuk Syria, Lebanon, Palestina ataupun Jordan, yang di tengah-tengah mereka ada negara Israel, mungkin saja sisa-sisa daripada mereka yang berhijrah daripada yang diusir oleh Nabi SAW, dan yang merupakan tuntutan kepada Abdullah bin Ubay bin Salul untuk tidak dibunuh mereka itu, mungkin sisa-sisa daripada mereka itulah yang berada di negeri Israel sekarang. Allahu a'lam. Wa kana li Ubadah bin Samit, seorang sahabat Nabi daripada Ansar bernama Ubadah bin Samit. Hal ini turun firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'dhin wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum innallaha la yahdil qawmal zalimin fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'irah fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu menjadikan kaum Yahudi dan Nasara sebagai aulia, golongan yang kamu bela. Ba'duhum awliya'u ba'din, masing-masing itu Yahudi dan Kristen adalah aulia, merupakan penolong satu dengan yang lain. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, barang siapa yang menolong kepada mereka, maka dia, barang siapa di antara kamu yang membela dan menolong kepada mereka, yaitu kaum Yahudi ataupun Kristen,
maka dia adalah tergolong daripada mereka juga. Sesungguhnya Allah tidak akan memberi hidayah kepada orang-orang yang zalim. Lalu kemudian Allah mensifatkan sifat orang-orang munafik. Dan kamu, wahai Rasulullah, akan melihat orang-orang yang hatinya itu sakit, yusari'una fihim, yakni bersegera, bergegas untuk menolong, membela kepada mereka, yakni kepada bangsa Yahudi ataupun Kristian, dengan alasan kalau mereka itu takut perkara ad-dairah, yakni bila mana orang yang dibela itu kalau dia tak membelanya, satu masa dia mempunyai kekuatan, maka mereka akan membalas dendam. Alasannya hanya begitu sahaja. Demikian mereka dikecam oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah dalam hal ini memuji kepada Ubadah bin Samit dan kelompoknya yang lebih mendahulukan pembelaannya kepada Allah dan juga kepada Rasulnya dan pertolongannya kepada kaum al-mu'minin. Demikian yang berlaku dalam pengkhianatan Yahudi Bani Qainuqa yang berakhir dengan diusir oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sidang pendengar Radio IQ dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila mana kita waktu itu, sebelum saya teruskan berkenaan dengan masalah pengkhianatan Yahudi Bani Qainuqa, Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti cenderung untuk mengatakan bahwasanya kaum muslimat pada waktu itu adalah menggunakan tudung yang menutup kepala termasuk kepada mukanya sekali. Sebab daripada riwayat tadi diceritakan bahwasanya Yahudi itu ingin melihat kepada wajah wanita itu, bermakna wanita itu adalah menutup kepada wajahnya. Maka dengan demikian Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti cenderung kepada kaum wanita untuk ketika memakai tudung adalah menutup kepada wajahnya. Walaupun pandangan ini juga adalah pandangan yang dikuatkan dalam mazhab al-Imam Syafi'i juga, yang menyatakan bahwasanya wajah bahagian daripada anggota tubuh badan wanita yang wajib untuk ditutup. Walau bagaimanapun dalam mazhab al-Imam Syafi'i juga, pengikut mazhab al-Imam Syafi'i dan juga mazhab-mazhab yang lain seperti Imam Malik dan sebagainya, cenderung untuk mengatakan bahwasanya wajah itu adalah merupakan wajah dan telapak tangan adalah bahagian daripada anggota tubuh badan wanita yang dikecualikan untuk ditutup. Artinya diperbolehkan untuk ditampakkan dengan syarat adalah wajah itu adalah tidak terhiasi dengan satu hiasan-hiasan tertentu yang menjadi sebab kepada orang lain untuk memalingkan wajah mereka atau melihat kepada keindahan wajah tersebut. Maka di dalam hal ini Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti mengutip kepada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yang mana menunjukkan akan pentingnya untuk menutup wajah, walaupun sebagaimana saya katakan ada pandangan yang mengatakan boleh untuk menampakkan wajah dan kedua telapak tangan, kecuali bila mana fitnah di tengah-tengah masyarakat itu hebat dan besar, yang banyak orang-orang di sekeliling adalah orang-orang yang mudah untuk melihat kepada wanita, menggunakan kalau mampu untuk menutup wajahnya adalah lebih baik. Kalau tidak pun maka hendaklah tidak meletakkan perkara-perkara yang boleh mengundang orang lain melihat ataupun memancing kepada orang lain untuk melihat kepadanya. Daripada lelaki ada tugasan yang patut untuk dibuat, yaitu menutup pandangannya untuk melihat. Demikian juga kaum wanita hendaklah menjaga kehormatannya untuk tidak menjadi sebab orang lain melihatnya. Dengan demikian masing-masing mempunyai tanggungjawab yang ditetapkan oleh syariat dan juga adab-adab yang saleh atau adab-adab yang baik. Hadirin sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga muslimin dan muslimat,
Tak terasa waktu cukup berlalu dengan pantas. InsyaAllah pada kelas yang akan datang saya akan bahaskan lebih jelas lagi berkenaan dengan masalah hijab yang menjadi sebab utama dengan sebab hijab yang dinodai oleh bangsa Yahudi, maka satu golongan Yahudi itu diusir oleh Nabi SAW, menunjukkan bagaimana pentingnya kedudukan hijab di dalam Islam yang sangat diambil berat oleh Nabi Muhammad SAW. Alangkah baiknya kalau kalangan muslimat mengambil iktibar daripada apa yang berlaku daripada sejarah pengusiran bangsa Yahudi Bani Qainuqa disebabkan oleh kerana menodai akan kehormatan wanita di dalam hal hijab. Alangkah baiknya bila mana kaum muslimat mengambil berat pasal hijab, menutup aurat, seperti mana yang demikian itu adalah perintah di dalam agama untuk mematuhi akan suruhan dan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga kelas yang kita hadiri pada hari ini membawa manfaat kepada kita semua. Amin Allahumma amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.